Den Alain Kirsch ass en DJ, mee en huet awer och nach eng ganz aner Passioun, an dat sinn al Autoen. Een dovunner ass e bësse méi speziell, an zwar en DeLorean. Deen Auto ass weltbekannt ginn, wou an den achtzeger Joren den Doc Brown an de Marty McFly am Film Back to the Future eng Zäitmaschinn doraus gebaut hunn. Dem Alain säin Auto reest zwar net duerch d'Zäit, mee iwwerall wou en hikënnt, suergt hie fir grousst Interessi. Wednesday, October 21st, 2015. Hey, Doc, we better back up. We don't have enough road to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. Ma ech sinn den Alain Kirsch, ech komm vu Monnerech, sinn 43 An haaptberufflech DJ. Autoen, jo meng Autoen, ech hunn am Fong esou gesinn 3 Oldtimer, eng Kéier den DeLorean aus Zurück in die Zukunft, eng Kéier eng Cobra vun 67 an een Chevy Panel Van, dat ass esou eng Aart Camionnette vun 51. A wéi ech dozou komm sinn, mat deem engen am Fong duerch e Kolleeg, deen aneren well den Auto mer gefält an den DeLorean am Fong duerch de Film, also duerch d'Triologie. Ech si mega Fan, meng Fra ass mega Fan an dann, jo, stécht een deen aneren un an, jo, wéi dat eben esou ass. Dat beschtste was de kanns hunn als Requisite aus engem Film ass den Auto. Wéi maacht dir dat mam Entretien vun den Autoen? Bah, Entretien, déi kleng Saachen wéi Uelegwiessel, Bremsewiessel oder esou Saachen, déi kleng Revisiounen mëss de selwer. Mee den Auto ass jo net bekannt, dass e wierklech loyal a gutt ass an der Technik. Dat heescht, jo, do muss de eben an d'Garage goen an eng Garage hunn, déi kann un alen Autoe schaffen. Dir maacht awer och ausserhalb vun den Autoe vill Aktivitéite wéi zum Beispill als DJ. Wéi gesäit dat aus a wéi sidd Dir dorop komm? Jo gutt, ech sinn DJ schonn 25 Joer, hobbyméisseg schonn iwwer 10 Joer haaptberufflech. A wéi gesäit do den Alldag aus? Natierlech am Weekend ass dat cool, do gees de opleeën, hëls deng an der Zäit deng Placken, elo däin USB-Stick, An dann däi Kopfhörer gees opleeën. Mee awer jo, wann s dat haaptberufflech mëss, besteet dat och doduerch, dass de muss vill E-Maile maachen, vill uruffen, vill Bürosaarbecht, Facturatioun, Social Media an alles. Dat heescht, du mëss am Fong alles an dann herno gees d'opleeën. Well wann s de selbststänneg bass, muss dech ëm alles këmmeren. Wéi setzt der ären DeLorean soss nach an? Jo, den DeLorean ass sou gesinn mäin, ja, mäi klenge Liebling. Deen ass de Moment an der Restauratioun, mee wann en awer hei ass, dann hunn ech och en Internetsite gemaach, deen heescht DeLorean.lu an ech hunn deen e bëssen sou mat an d'Event, an den Eventberäich mat erageholl. Also den DeLorean kanns de am Fong och buchen. Dee kanns de buchen fir en Tour einfach dermat ze fueren, fir de Gebuertsdag, fir deng Hochzäit, fir iergend en Event. Ech hu souguer eng ganz Deko gebaut ronderëm de Film, dass den Auto ausgesäit wéi am Film, mat Beliichtung an alles, esou dass een dat kann op enger Eighties, Nineties Party zum Beispill ausstellen an dann eben, jo, Fotoen dermat maachen.